Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Deh, emaknya kagak ada di sini. Siapa yang mau ketemu emak lu? Gua mau ketemu lu. Jak, luka lu gimana? Coba gua lihat. Coba gua lihat. Aduh, jangan, Be. Salah lu sendiri, lu yang nempak. Saya hilang. Kasihan si Ani, Tis. Kasihan kenapa, Pur? Kartu ATM-nya hilang. Padahal dia harus beli pulsa, buat beli makan, buat inilah, buat itulah. Tadinya gue mau minjemin, tapi gue nya nggak ada. Lu ada nggak, Tis? Gue minjem dulu, 500.000 aja. Kamu mau minjem uang buat dipinjemin lagi ke Neng Ani? Ya iyalah, buat apa gue ngomong panjang lebar? Buat apa gue ngomong banyak kalau nggak gue pinjemin lagi? Kamu telat, Pur. Duit lu udah lu kirim ke bini lu? Belum. Tapi saya udah terlanjur janji. Abang kok keluar? Lu udah kelar bungkus kuenya? Udah. Ini mau bawa ke rumah emak. Abang tadi tinggal dulu ya. Abang heran. Sampai gini hari nggak ada yang nengokin abang. Emak kan jenguk. Ya emak kan mertua, nggak usah dihitung. Kang Tisna? Ya Tisna doang. Pak Sopyan sama Bu Nur? Ya Pak Sopyan sama Bu Nur doang, si Pur kagak. Belum sempet kali, Bang. Bang heran, giliran kita lagi susah kagak ada yang nengokin. Ya udah, nanti kalau Tati ketemu orang di jalan, Tati bilangin kalau Bang Ojak lagi sakit. Ya udah, Tati jalan dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadinya gue mau minjem ojek, tapi gue nggak enak, ojaknya lagi sakit. Masa kamu tega, Pur? Besuk juga belum. Gue besuk, kalau urusan nolongin Ani udah kelar. Ayo, Neng, berangkat. Om Pur, anterin bunga. Kok Om Pur? Kan saya, Neng, yang duluan bilang berangkat. Habis, aku kasihan lihat muka Om Pur yang melas. Tuh, Om Purnya lagi galau. Nah, kalau gitu anterin aku biar gak galau. Ayo, Om Pur. Ayo, Om Pur. Ayo. Kita. Nah, kalau lu bayar kontrakan tepat waktu, panen enak. Iya, Be. Iya. Mari, Be. Iya. Makasih ya. Mai. Ya, Be. Pas banget dah. Pas apa? Pas urusan gua kelar, pas lu dateng. Lu dari mana, Mai? Dari rumah temen, Be. Oh, sekarang mau kemana? Mau pulang, kan belum masak. Gua temenin, mau nggak? Oh seperti itu. Jadi Babe mau nemenin masak. Nemenin pulang. Masa nemenin masak? Kasih Om Pur. Sama-sama. Halo Jack, Lu tahu kagak? Gua lagi sakit, gua gak bisa jalan. tahu? Ya kalau tahu ngapa lu nggak besuk gua? Sorry Jack, tadinya gue mau besuk lu. Tapi tadi pagi gue dapat kabar bapak gue jatuh. Terus pas gue mau pulang kampung, ibu gue ngasih kabar kalau bapak gue nggak apa-apa. Ya kalau tahu nggak apa-apa, ngapa lu nggak besuk gua? Sorry Jack, tadinya gue mau besuk lu. Tapi gue bantuin Ani nyari kartu ATM-nya yang hilang. Kasihan dia Jack, dia nggak punya uang buat beli pulsa, buat makan, buat ini, buat itu. Ini aja gue lagi nyari pinjaman duit buat Ani. Ya udah, kalau lu udah dapat pinjaman duit, lu besuk gua. Halo? Ngomong-ngomong, si Ojak udah sembuh belum, Mai? Belum, Babe lihat aja sendiri. Kita besuk bareng yuk. Untung ketemu emak di sini. Emak yang harusnya bilang, untung ketemu lo di sini. Kagak ada yang bilang untung ketemu gua. Tati mau nganterin kue pesenannya emak. Ya udah, kita bareng yuk, anterin ke mama. Mai, urusan besuk si Ojak gimana? Be, Mae sama Tati duluan ya. Kalau Babe mau besuk ojek, besuk aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya Babe, Bang Ojak ada di rumah kok. Arah rojek, Rawa bebek 9 mau? mau? Ya. Berangkat. 5.000 mau? Maaf, nggak mau. 10.000 ya? Oh maaf gak mau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Be, emaknya kagak ada di sini. Siapa yang mau ketemu emak lu? Gua mau ketemu lu. Jak, luka lu gimana? Coba gua lihat. Coba gua lihat. Aduh, jangan, Be. Salah lu sendiri, lu yang nepak. Wah, Be. Terima kasih. Selamat datang kembali di parkiran kami. Bos, mengapa bos kembali lagi? Salah saya apa, bos? Lu kagak salah, tapi gua mau kasih tahu ini. Saya sudah tahu, ini handphone. Oh, Mau makan lu? Bentar, gua lagi ngelap piring. enggak, Pok. Saya mau minjem duit. Mau buat apaan lu? Pokoknya penting, Pok. Ntar minggu depan saya balikin. Ada nggak? Berapa? 500.000 aja, Pok. Ya ada, tapi di rumah. Ya udah yuk, saya anterin ke rumah. Heh, kalau lu nganterin gua ke rumah terus yang jaga warung siapa? Oh, iya ya. Yaudah, kalau gitu lu aja jagain warung. Gua pulang ke rumah ngambil duit. Jangan lebar-lebar senyum lu. Bau. Hah, lapin tuh piring, jagain warung.